Það gat þá komið hljóðu út úr síðan áður fyrr. Já, það var tiltölulega nýtt þá. Hverju splæsir ekki almennilegum flíkli á stelpuna? Flíkli? Hvað í óskopunum að ég koma honum við? Hún hlýtur á sjá að framtíðin ekki hér. Öll þessi krummasku þú átti þessi rómans, hann bara búinn. Hetjur hafsins og harmóník, þetta ekkert inni lengur. Auðvitað hafa getnaðarvarnir sína ókosti, en séð þeir ekki notaðar, þá hættunni búið heim. Og yfirleitt aldrei gott þegar börn eignast börn. Myndirðu vera hrædd við ömmu ef hún birtist hér? Nei, kannski hrædd, en... Hvað? Æ, ég veit það ekki. Svolítið óhugulegt kannski. Sveð til dæmis þess að tásu hérna. Ef hún ditt af, hvort var ég að hafna henni eða hún mér? Hún var nú eins og hún var. Talaði við hana. Veistu hvort í dag? Það var bara best að þegja. Sýri ekki, ég búinn að bíða hennar heil lengi. Þú ert að taka númer hérna við endan. Skútið því þess að þetta. Ég ætla að kaupa mér dagblað. Þú tími því? Veist, ég þóli ekki þessa tuskubúðir. Nærbuxur og kjól pjalla fyrir 25 hús kall. Fjallar, ég þarf að fá að lána eina vídeómyndavélina þína. Er það grínast? Ekki sjans. Þetta neyð og þannig að þú verður að lána okkar hana. Sko, heiður fjölskyldunar í húfi. Heiður fjölskyldunar? Já. Mín bara reyna að vera fyndin í dag eða? Ó, fjandinn, við svara hvor ég er. Plan B. Hvað með húsið? Skuldið þetta á því, lækka ekki við þetta? Nei. En það lækka kannski við þetta. Ó, nei! Nei, ég ger þetta! Ég ger ekkert annað en að googla. Ég hafði ekki hugmynd hvað hann ætlaði að gera við þetta. Ég skil ekki hvernig ég geti gefið hennar sínu litlu. Sjáu ég getur það síðasta sem hún amma hefði vilja. Grenjandi krakki. Hvað er svona awesome við það? Hættu þessu! Öll sömul! Og hættu þessari helvítið skúlæðsku!